S nama je Marko Davro koji će nam prokomentirati prvu pripremnu utakmicu u Austriji i prvu pobjedu protiv rumunjskog prvoligaša Čik Serede. Marko, 3-1, odlična utakmica od naše strane. Da, odlična igra, ušli smo jako dobro i prvo poluvreme, a i drugo poluvreme smo zabili 2 gola, tako da mislim da možemo biti jako zadovoljni. Da, utakmica slovi kao pripremna, ali bila je, možemo reći, prava prvenstvena i dosta oštra na momente. Dobro se igralo. Mislim da dobro treniramo i evo, već 3. utakmica, napredujemo dobro i nadam se da ćemo ovako nastaviti. 3. utakmica i tvoj 3. gol, 2 si zabio u prošloj u Koprivnici, danas si se priključio ovom slavlju svojim pogodkom 3. na utakmici. Pa mislim, naravno da sam sretan, volio bi još koji gol zabiti na pripremama, dobro treniram i nadam se da ću ovako nastaviti. To ono kad smo htjeli reći, vidi se na treninzima da ideš kao avion, da si željan igre, da si došao spreman i to ti se vraća u igri. Da, kažem, bitno je ovako nastaviti i u prvenstvu daj Bože da bude još malo bolje i niko sretniji od mene. Da, već za 2 dana nova utakmica. Stalno radimo, 2 puta dnevno se trenira, onda dolazi utakmica, evo, slijedna protiv Debrecena, još jedan mađarski dobar protivnik. Mislim da je super što imamo jako kvalitetne protivnike na pripremama i evo, petak nova utakmica i idemo opet po pobjedu. Marko, hvala ti na ovom komentaru i nastavi dalje kako se stava. Hvala.